Yo, autoamatorzy, to nie moda, to styl. Kiedy wsiadam za kółko, świat staje się mój. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Autoamatorzy. Dzisiaj mamy Skodę Rapid na wymianę oleju, w sumie na serwis olejowy, ponieważ tutaj też filtr powietrza oraz filtr kabinowy. Zapraszam do oglądania, pozostawienia łapki w górę oraz komentarza. Zanim podniesiemy auto, ważne jest odkręcić ten korek. Korek odkręcamy. Odkręcamy koreczek i jedziemy autem do góry. Dobra, pierwsze co, to musimy odkręcić tę osłonę. Ona jest na koks i ma pełno śrubek, to jest niemiecka technologia. No zawsze to dobrze. Zawsze to dobrze. Masz. No ale to nie dałem zakręcania. Co to jest? Nie narzekam, tylko mówię jak jest. No jak masz to robić. Jak to w grupie wach do tyłu wyciągamy. Dobra, bierzemy klucz numer 19 i no wiem, że mam, no. Dobra. 19 odkręcamy, miseczkę sobie tutaj odstawiamy. Olej oczywiście rozgrzany. O, zaczyna nam kapać i pach. Nie jest najgorszy. Zasłaniasz rękę. Taki brązowaty. No jest do gumiaczek. Teraz już jest dobra. Filterek od razu. Za pamięci. O. Oj. Nasi drzwi. O, idzie. Ale coś dojeba. Gdzieś. Do tego pasek jest lepszy, nie? Tej miski wyzwa.
Chciałem, żeby to w końcu jakoś idzie. A coś daje. Co? Mamy luźno. Dobra, poluzujemy go sobie bardziej. Niech się zapłynie. Widzieliśmy gościa, co? Widzieliśmy gościa. Dobra, tu tą podstawę filtra, jak widać, trzeba ją dokładnie powycierać. Ten spód. Upewnić się, że tu żadna drobina piachu ani nic takiego nam z góry nie zleciała. Filterek możemy sobie zalać, choć nie musimy, ale jedno co musimy zrobić, to jest ten stary nawet olej, tą uszczeleczkę ładnie nasmarować. Ona musi być nasmarowana i delikatnie palcami wkręcamy filterek. Teraz ważna rzecz dla wszystkich tych, co lubią dojebać, dopierdolić wręcz. To się dokręca tylko ręką, niczym innym. To ja już uważam, że chyba trochę za mocno dokręciłem. O! Ręką tam uszczelka przylega. Dobra, mamy filterek wymieniony. Zostawiamy to tak. Niech sobie cały ten olej tak jakby skapie z tego silnika. W międzyczasie idziemy na górę. Dobra, dajemy nowy korek. Ponieważ my ogólnie to wymieniamy to, żeby było ładniej, no w sensie było lepiej zrobione. Dobra, musimy go tutaj wkręcić z powrotem. Wiadomo, no jeszcze tutaj kapie, trochę odstało to auto, tak żeby zleciał ten olej. Zapamięci. Dokręcimy. O, jest dokręcony. Zatrzymamy od razu. I mamy rozkręcony. Dobra, teraz w tym momencie możemy sobie zalać olej. Według tego, co wyczytaliśmy, wchodzi 3,8, tak? Do 4. Więc kupiliśmy sobie kureczkę 4 litry tego oleju. Kupiliśmy 4 litry tego oleju. Dajemy jakąś ilość. Okay.
bo ma to ślepa, nie? No tu ma ten. Nie wiem, czy bez lejka. Akurat ten lejek zasłania te. Dobrze, to olej ma kolorem. Widzicie, możliwości wcisnąć nie lecz. 3 litry braliśmy. O, ale mamy nie. Wyciągamy gareczkę. Dosyć chłodno jest. Chłodno. Jeden. Damy chwilę, niech to leci. Nie jest wszystkim pogody. Ile mam? Pół stanu. Został nam liść. Musimy pamiętać o tym, że już nam pójdzie. Litry na maksa. No lepiej się uda. Raz. Mamy prawie max. Palce mało. No tak, 0,6. Dobra, teraz trzeba odpalić furę. Macie kluczyk! No. Dobra, po odpaleniu oczywiście wyciągamy bagnecik. Już tam nam coś poszło. Jeden wiemy. Dodamy. I okazuje się, że mamy prawie minimum.
Pierwszy raz robię to auto i nie wiem, ile tego oleju tu wlać, dlatego tak trzeba sprawdzać co chwilę. Ale to myślę, że to te 4 litry tutaj. Dobra. Daliśmy całe 4 litry, więcej nie mamy. Dobra, zakręcimy od razu. Ile dałeś? 4. Pół. Odkładź. Jest 3/4. Trzy jest w odpaleniu. No i tak zostawimy, bo nie ma. Jak już zalaliśmy. Czekaj, kurwa, Andrzej, widzisz mnie? Widzisz mnie? No. Dobra, jak już zalaliśmy olej i odpaliliśmy auto, to sprawdzamy, czy spod filtra nam nie cieknie nic, czy dobrze, bo nikt nie jest nieomylny i możemy coś źle dokręcić albo coś, tak dla pewności. Tu czy skorka nam nie leci, jak widać jest sucho, czyli tak jakby wymiana oleju przebiegła umyślnie. Zakładamy osłonę. Tego już chyba nie muszę wam pokazywać. I widzimy się następnym razem. Zostaw łapę w górę, subskrypcję, podziel się w komentarzu twoimi spostrzeżeniami, powiedz co źle zrobiłem. Do następnego.